First, the asin. Come closer. This is the asin for the balot. And then this is the suka. The suka, the balot. And then, lamig kayo. So yummy. Hali lang nyo. Sarap. Tawagin mo si Nanay B. Nahihirapan ako sa tawag ng tawag. Cut mo muna. Cut. First, the asin. Come. First, the asin. Come closer. This is the asin for the balot. And then this is the suka. The suka, the balot. And then, lamig kayo. So yummy. Hali lang nyo. Sarap. Tawagin mo si Nanay B. Nahihirapan ako sa tawag ng tawag. Cut mo muna. Cut. Parang pangit ko. Asin. Asa yung asin? Naman po. Walang kandila. Hi guys, nakuha itang delete. Walang pasparo. Pasporo daw. Thank you sister. I love you. Namigay na kami sa kapitbahay. Kita Ate Arlene, Jan. Namigay na kami, kala mo ba? Grabe, tingnan mo. Nag-picture naman kayo. Syempre. Mahali ka dito, ma'am. Kaya posporo. Grabe, napapaka naman yun. Ay, Yung pansit mo, hindi ka na maumusin, pamimigay ko na lahat. grabe. Thank you mga anak. Uy, Diyos ko. Grabe, ako yung walang pasalubong. Kasi katulad ko, Salamat po. may ulam Sa pinag-birthdayan, Diyos ko, sabi ko, kahit walang cake, o pero nakaakit ng bundok. Di ba, Shai? Tapos may cake na ako, Shai. Oh, grabe, Shai. Mag-greet si Mama Joan. Thank you. Ako lang Thank you, picture. Ay, wish. bakit ko naman dyan, nak? Wala, si Sisin. Sisin daw, mag-birthday Thank you, guys. Kaya pala, sinundo nila ako, guys. Grabe, salamat. Grabe naman yan, te. I love you. Siyempre, galing ka sa Amerika. Amerika. Matagal na ganda si Sheshik. Okay na, baby. I love you. Hala ka, oy. Hala. Hala. Happy birthday to you. Happy birthday. Walang kandila. Oh my God! Walang kandila. Ay. Happy birthday. Walang kandila. Happy birthday. Hala ka! Grabe man si ate, oy. Ah, thank you guys. Oh my God, I'm not prepared. Oh, grabe. Video ba yan? A picture. Grabe, nilagyan pa man ng edad. Uy! Wow, grabe cake. man. Kaya pala, gustong-gusto niya talaga kung umuwi na. Pero si Sid, nag-greet si Hala ka, Sid. oy. Happy birthday. Marami na kami picture. Sorry, ano mo ako siya? Ganda nyo naman dyan. Hoy, ang ganda-ganda mo naman dyan, ay. Ang landi-landi mo naman, ay. Ang gwapa mo naman pala, ay. Uy, gwapa, ay. Gwapa man yan siya, ay. This is the salmon with my sister. Ang sarap. Grabe naman to. Ang sarap naman ito. Ibang-iba naman yung tsaba-tsaba naman. Oh, sarap. Yummy.